Hi everyone, it's me ike mihara。皆様ごきげんよう、みike miharaです。今日は自然に関する言葉を習います。今日の言葉は以下の通りです。After watching this video, please tell me your favorite feature of nature in the comment section below. For example, 空が好きです means I love sky. 虹とか海とか夕焼けとかが好きです which means I love the rainbow, the sea, and the sunset.You can comment either in Japanese, Roman characters, or in English. I will read them and check grammar or mistakes if there are any, or translate them into Japanese. To improve your language skills, it's important to put them into practice. So don't hesitate to try commenting. Let's get started. 始めます。River 川sea 海 Pacific Ocean 太平洋 Water 水 Coast seashore 海岸 or 海辺 Waterfall 滝 Stream 小川 Lake 湖 Pond 池 Hot Spring 温泉 Cliff 崖 Beach 砂浜 Land 陸 Ground 地面 Grass 草 Mountain 山 Volcano 火山 Rock 岩 Forest 森 Jungle ジャングル Valley 谷 Hill 丘 Cave 洞窟 Tree 木 Leaves 葉 Field 野原 or 畑 Rice field 田んぼ Apple field りんご畑 Plain 平野 Swamp 沼地 Island 島 Peninsula 半島 Continent 大陸 Stone 石 Sand 砂 Desert 砂漠 Sky 空 Rainbow 虹 Space 宇宙 Air 空気
空気 clouds 雲 fog 霧 sun 太陽 or お日様 star 星 moon 月 sunset 日の入り sunshine 日光 sunrise 日の出 evening sun 夕日 sunset clouds 夕焼け雲 That's it. I hope you enjoyed today's lesson. 私は海とか虹とか夕焼け雲とかが好きです。If you think this video is helpful, please give me a like and subscribe to my channel. Sending you love, and I will see you guys next time. Bye! それでは皆様、ごきげんよう。またね。